Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yusi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Camry bekas murah dengan harga terendah 39,5 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 Toyota Camry bekas murah dengan harga terendah 39,5 juta rupiah. Satu Toyota Camry 2.2 XV20 tahun 2000 dengan transmisi manual, lokasi Kelapa 2 Kabupaten Tangerang, dan harga ditawarkan 39,5 juta rupiah. Dua Toyota Camry 3.0V tahun 2002 dengan transmisi otomatis, lokasi Kota Bumi Kabupaten Lampung Utara, dan harga ditawarkan 45 juta rupiah. Tiga Toyota Camry 2.4G tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Bojong Manik Kabupaten Lebak, dan harga yang ditawarkan 65 juta rupiah. Empat Toyota Camry 2.4 tahun 2005 dengan transmisi otomatis, lokasi Kedamaian Kota Bandar Lampung, dan harga yang ditawarkan 82 juta rupiah.
5 Toyota Camry 2.4V tahun 2006 dengan transmisi otomatis, lokasi Lengkong, Kota Bandung, dan harga ditawarkan 120 juta rupiah. 6 Toyota Camry 2.4V tahun 2011 dengan transmisi otomatis, lokasi Kelapa Gading, Jakarta Utara, dan harga yang ditawarkan 161 juta rupiah. Toyota Camry 2.5V tahun 2013 dengan transmisi otomatis, lokasi Luweng Bata, Kota Banda Aceh, dan harga yang ditawarkan 240 juta rupiah.